كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد. ХӀара вай 30-гӀа урок ю. 30-гӀа дарс ю. الحديث الشاذ ду вай тахана дуьйцург. شارح боху: ثم انتقل الناظم بعد ذلك إلى الكلام على الحديث الشاذ. Цул тӀаьхьа назим хьадису шаз дийца волавелира иза. فقال, цо элира: وما يخالف ثقة فيه الملا فشاذ. Ай, шаз вай тохара урокаш юьйлинчу хенахь хьахийра иза. سبق أن تكلمنا على الحديث الشاذ. Шаз хьадис вай дийцира عند كلامنا على الحديث الصحيح وشروطه. Сахьихь хьадис дуьйцучу хенахь, цунна бехкамаш буьйцучу хенахь. وسيأتي أيضا بعض ما يتعلق به. Иштта цу хьадису шаз хӀоттаделларг цхьадерг хьадогӀур ду. عند الحديث عن الحديث المنكر إن شاء الله تعالى, мункар хьадис дуьйцучехь. ТӀаккха шаз муьлха ду боху цо: وما يخالف ثقة فيه الملا فشاذ. Нагахь санна ومخالفة الثقة من هو أوثق منه. То есть шел дукхох болу Ӏелам нах, то есть я дуккха а болу Ӏелам нахана дуьхьал мухалафа цо яр, тешаме волуш волчу равис, цергахь доцуш долу хьадис да а деана, цара дийцина долу хьадисашна дуьхьал хилпа луш хьадис дийцчи, цунах хьадисун шаз олу. ثم إن الناظم اختار في التعريف الشاذ هنا, тӀаккха Байкъунис хаьржина волу таӀриф иза, ما عرفه به الإمام الشافعي رحمه الله. Ткъа имам ШафиӀис хаьржина волу таӀриф ю. وهو, ткъа имам ШафиӀис хаьржина волу таӀриф хӀун ю? مخالفة الثقة عامة الناس. Ай хьадису шаз муьлха ду, иза тешаме волуш, сикъа волуш равис дийцина долу хьадис ду иза, хилпало еш кхиболчу нахана, кхиболчу дуккха болчу нахана, то есть массарна. فقد روي, ну, нас аьлча кхузахь буьйцуш бу простой нах бац, то есть мухьаддис бу кхузахь буьйцуш берш. فقد روي عن الشافعي رحمه الله أنه قال, иштта ШафиӀих дийцина цо элира аьлла: ليس الشاذ من الحديث أن يروي الثقة ما لا يروي غيره. ТӀаккха шаз боху хӀинца, ШафиӀис боху. Шаз бохуш дерг и дац хьуна боху цо. Хьадис дийцар тешаме волчо, кхечо дийцина доцуш долу хьадис цо дийцарх, цунах шаз ца олу. Цхьа хьанах олу боху цо: إنما الشاذ أن يروي الثقة حديثا يخالف ما روى الناس. То есть иза шаз хьадис, иза тешаме волчо дийцар ду иза, кхечу наха, кхечу мухьаддисаша дийцина долчу хьадисан дуьхьал догӀуш долу хьадис цо дийцар, иза хьадисун шаз ду. Цо кхечара дийцина а доцуш, хӀокху цхьаммо бен и хьадис дийцина ца хилчи, кхечара и хьадис дийцина а дац. И цхьанна хилпало еш дац иза, тӀаккха цунах шаз ца олу боху ШафиӀис. То есть цунна тафарруд хилла цигахь. فإن كان الناظم مع ذلك لا يرى انحصار الشاذ في هذه الصورة فلا إشكال. ХӀара Байкъуни шаз бохуш дерг, именно хӀинца вай дийцина долчу кепахь цо ограничивать и деш дацахь а, и проблема йолуш хӀума дац, то есть ШафиӀис санна цо таӀриф йинехь а. ТӀаккха кхин а цо сурташ цу юккъахь, кхин йолу кепаш а цу хьадису шаз цо хьахош елахь а, ну, хӀоккхахь цо хьахийнарг иза имам ШафиӀи санна йина таӀриф ю. ТӀаккха: ويكون تعريفه هنا منصبا على بعض صوره فقط. Кхузахь цо йина йолу таӀриф Иза шаз хьадисий цхьайолу кепаш чулоцуш ду, полностью вийдаш яц цо охватить еш йолуш, цхьайолу вид я цхьайолу цуьнан сурт ду. Цхьайолу цуьнан форма ю. على نحو ما ذكرنا في الموضع المتقدم, вай хьалха дӀадаханчохь хьахам ма-дарра. ويكون صنيعه حينئذ كصنيع ابن الصلاح وغيره من الذين قسموا الشاذ إلى قسمين. ТӀаккха цунна иза хӀинца назимс иза аьлларг, иза مخالفة الثقة من هو أوثق منه, яъни, то есть عامة الناس. فالشاذ, цо аьлла, فالشاذ аьлчи, وما يخالف ثقة فيه الملأ فالشاذ аьлла. Иза дукха болчу мухьаддисашна цо хилпо еш елахь шен хьадис санна, кхечара дийцина доцуша, хӀокхун хьадис ву, церан хьадисашна хилпо еш делахь, иза шаз хьадис ду аьлла. ТӀаккха иза хӀинца цо иштта и таӀриф яра, Ибн Салахьо санна йина таӀриф ю цо. Цара шаз шина декъе декъна. Ибн Салахь, Ибн Салахь воцучо. أحدهما, дуьххьарниг, الحديث الفرد المخالف. Иза цхьамма дийцина долу хьадис ду иза, кхечарна бӀостанехьа долуш долу. Кхечу мухьаддисашна, цара дийцинчу хьадисашна бӀостанехьа долуш долу. وهو ما يدل عليه كلام الشافعي. Иза ШафиӀи къамел, къамело тӀе нисдеш ду вай цунна. الثاني, шолгӀа йолу вид, الفرد الذي ليس في راويه من الثقة والضبط ما يقع جابرا لما يوجبه التفرد من الضعف. ШолгӀа дерг иза шен цепочкехь равишна юкъахь сикъат вац юкъахь, я дабт вац. Ша иза, масалан, тафаррудан диъчи хьадис гӀийр хуьлуш ду, вот и тафаррудан диъна долу хьадис, иза чӀагӀдан эцу равигахь, то есть эцу риваят юкъахь сикъат вац, я дабт вац. Иза шолгӀа вид ю боху цо. وهو مأخوذ من كلام غير الشافعي. Иза ШафиӀи воцучун къамелера хьаэцна ду. Дуьххьарниг ШафиӀи къамелера хьаэцна ду, الحديث الفرد المخالف аьлла. ШолгӀаниг иза хьадис кхечу Ӏеламнехан къамелера хьаэцна ду. وإن كان الناظم كالحافظ ابن حجر يرى أن الشاذ منحصر في الصورة التي ذكرها. ТӀаккха Назим Байкъуни валахь, Ибн Хьаджар санна, и шаз хьадис, и ШафиӀис хьахийна долчу къамелехь изза ду аьлла, кхидӀа а дац шаз хьадис, цо хьахийнарг ма аьлла, иштта эцу мненехь ву иза боху. والتي دل عليها كلام الشافعي, ШафиӀи къамело тӀе нисдина долу. То есть مخالفة الثقة عامة الناس аьлла долу. Иштта и бай шаз дац аьлла ву боху Назима Ибн Хьаджар санна. Ибн Хьаджар ву иштта. لكن لم يدل على الحصرية بحال. فكلام الشافعي, ШафиӀи къамел, цо مخالفة الثقة عامة الناس аьлла, وإن كان قد دل على هذه الصورة وأنها من الشاذ, цо иштта долу и хьадис, и вид хьадис, я цунна и кеп, цо и шаз ду аьллехь а, لكن لم يدل على الحصرية بحال. Делахь эс тӀехь цо только ограничиваться дарна, цо ограничиваться деш хиларна тӀе нисдеш дац хьуна цунна къамел. То есть и ду, и доцу кхидӀа а дац шаз хьадис бохург дац хьуна цунна лууш дерг боху. فإن هذا الكلام قد قاله الشافعي كما يقول ابن القيم. ШафиӀис иза маца аьлла ду и къамел, и хьадису шаз муьлха ду аьлла цо, مخالفة الثقة عامة الناس аьлла маца аьлла ду цо, في مناظرته لبعض من رد الحديث بالتفرد الراوي به. Иза цунна цхьа дискуссия йолчу хенахь, цхьаболу нахаца, эцу наха и хьадис, тафаррудан цхьаммо бай дийцина доцуш долу хьадис, цхьана равис дийцина долу хьадис, кхечара, кхечу мухьаддисаша дийцина доцуш, иштта хьадис цо къобал ца динчу хенахь, цунна дуьхьал аьлла ду цо и къамел. ومعنى هذا, хӀинца цунах лууш дерг хӀун ду, цунна маьӀна хӀун ду хӀинца вай дийца гӀертачун? أن الشافعي لم يقصد من كلامه وضع قاعدة كلية يعرف بها الشاذ من غير الشاذ. То есть къаӀида куллия, общий правило вахьил гӀерташ вац хьуна ШафиӀи боху. Цо шен дашца. Масалан, хӀара шаз хьадис ду, и доцург хӀара шаз дац, хӀара шаз ду аьлла, и хьадис билгалдар дацара цунна лууш дерг. Общий правило яцара цунна вахьйи лууш ерг имам ШафиӀин. Цо аьллачу хенахьа, шаз хьадис иза мухалафату сикъати, тӀаккха Ӏамматан нас, тӀаккха я цунна важа къамел цуьнгара хьаделла долу. ليس الشاذ من الحديث أن يروي الثقة ما لا يروي غيره. ТӀаккха, وإنما الشاذ أن يروي الثقة حديثا يخالف ما روى الناس. Эццун дешнаш лууш дерг и дацара боху. То есть общий цхьа правило вахьйи лууш дацара цигахь. То есть эц таӀриф йогӀуш ерг шаз ю, эц таӀриф царна догӀуш доцуш дерг иза шаз дац аьлла. وإنما أراد أن يرد على خصمه شبهته، وهي رد ما تفرد به الثقة. Мел ву цунна лууш дерг цунах, иза шеца къовсалуш волу шен хасма, цунна довхо хила ву-кх иза, цунна шеца къовсалуш волу шеца собеседник, и довхо, цунна шубхат, цунна сомненин дуьхьал еш опровержение яр цо иза. وهي رد ما تفرد به الثقة, цунна хасмо къобал ца деш дерг хӀун дара, иза сикъато ша цхьамма дийцина долу хьадис иза къобал деш дац элира цо. Цигахь аьлла ду цо и къамел. وأنه لا يكون إلا حيث يخالفه الناس. ТӀаккха иза шаз хир дац нахана, цо хилфо йичу хенахь ма аьлла. فقد يكون هذا الثقة الذي تفرد بهذا الحديث من كبار الحفاظ، ومثله لا يرد حديثه إلا إذا خالف الناس. То есть, нагахь санна цхьацца хенахь баккхий хьуффазашах хила там бу хьуна хьадис ша цхьаммо дийцина. Так, иштта и баккхий хьуффазашах болчара хьадис дийцчи, церан хьадис юха а ца тухун боху. Кроме цара кхечу мухьаддисашна, цара дийцина долу хьадис, цо дийцина долчу, цхьамма дийцина долчу хьадисо, кхечу Ӏамматул мухьаддисунаша дийцачарна дуьхьал цо хилфо йичий бай. Цундела цо, لكن من دونه في الحفظ والإتقان قد يكون التفرد كافيا لرد حديثه والتوقف فيه. Амма кибарул хьуффаз, баккхий хьуффазашах боцуша, царал лахарниг валахь, хьифзангахь, иткъанехь шен гӀийла волуш волу, цо нагахь санна хьадис ша цхьамма дийцахь, кхечарна дуьхьал хилпало яц кхузахь, просто тафарруд ю кхузахь. ТӀаккха и хьадис кхачам бу хьуна бо и хьадис гӀийла хиларгахь. И хьадис юхатохар а, и хьадис гӀийла хилар тӀехь, я ау таваккъуф фи, я цунах хьокъехь сацар. То есть, иза къобал ца деш, я полностью юха а ца тухуш, цунна хьал талла дезаш хуьлу тӀаккха. وكذلك إذا كان المتفرد ضعيف الحفظ يكون حديثه أيضا شاذا. ХӀинца вай дерриге а вай дийца долийначун дуьхьа ду хӀара, хӀинца хӀара къамел. То есть, имам ШафиӀис и хьадис шаз, цхьамма дийцича шаз хуьлуш дац хьуна, баккъалла а шаз цо кхечу Ӏелим нахана, кхечу мухьаддисашна дуьхьал догӀуш цо хьадис дийцича хуьлуш ду хьуна. Кхечу Ӏелим наха хьаделла долу хьадисашна дуьхьал догӀуш цо хьадис дийцича хуьлуш ду хьуна аьлларг. ХӀинца цунах лууш дерг ограничение, то есть ограниченный, цхьа хьаср яцара цигахь лууш ерг ШафиӀин. ХӀинца хӀунда боху цо иза? Цхьацца хенахь нагахь санна мутафаррид, и хьадис дийцина верг гӀийла хилахь, гӀийла хьифз йолуш валахь, цунна хьадис шаз ду хьуна боху. وليس في كلام الشافعي ما يدل على منع تسمية ما أخطأ فيه الضعيف شاذا. ТӀаккха имам ШафиӀи къамелехь дац хьуна бо, цо нагахь санна даӀиф волуш волчу ровичо галваьлла дийцина долу хьадис, шегахь цхьа гӀалатло йолуш цо дийцина долу хьадис, иза шаз дац бохург дац хьуна. أو تسمية ما تفرد به الثقة الذي ليس بحافظ شاذا. Я дуьхьал ша цхьаммо хьафиз мин кибарил хьуффаз волчу, уьш гӀийлачарах волуш цо и хьадис дийцчи, гӀийлачарах волуш цо цхьамма и хьадис дийцинехь, и цхьана ровигара бен кхечунна баккхий хьуффазашкара хезна а дац иза, кхечу мухьаддисашкара хезна а дац иза, цуьнгахь бен и хьадис дан а дац, иза цунах шаз дац боху маьӀна дац хьуна, и хьадис шаз лоруш ду Ӏелимнаха. ومن هنا, тӀаккха кхузара, ندرك أن الشاذ والمنكر مترادفان. Вайна хаа боху тӀаккха шаз хьадис, мункар хьадис, и шиъ мутарадиф ду. То есть лафз тайп-тайпана йолуш цхьана маьӀнехь ду и шиъ. إلا أن بعض أهل العلم يغلب على استعماله الأول دون الثاني، والبعض الآخر يغلب عليه الثاني دون الأول، والجميع أرادوا بهما معنى واحدا. То есть нагахь цхьаболу Ӏеламнаха шаз бохуш дерг дукхох а леладо, цхьаболчара мункар бохуш дерг дукхох а леладо, ну, хӀоранна а царна массарна лууш дерг цхьа маьӀна ду хьуна боху. وهو, и хӀун ду, رجحان خطأ. Цугахь хатаъ хилар билгалдалар ду иза. فكل حديث ترجح لدى الناقد أنه خطأ فهو شاذ منكر. Муьлхха и хьадисан тӀехь, и хьадис толлуш болх беш волу накъид олу цунах, نقاد الحديث. ТӀаккха эс тӀехь болх беш болчу нахана цунна гергахь раджихь хилахь, эцуьнгахь, эцу санадехь цхьа гӀалатло ю аьлла, и хьадис шаз ду хьуна я мункар ду хьуна. بصرف النظر عن السبب الذي أوجب هذا الرجحان، والله أعلم. Муьлхха бахьана далахь а цунна гергахь и раджихь хилар, то есть цигахь гӀалатло ю аьлла и раджихь хилар муьлхха бахьана далахь а. والله أعلم, тхо дика хууш верг АллахӀ ву. ТӀаккха حديث المقلوب. Дуьйцу вай тӀаккха хьадисул макълуб, цхьаннена дуьйцу вай хӀокхунца. الحديث المقلوب. ثم أخذ الناظم في نوع آخر من أنواع علوم الحديث، وهو الحديث المقلوب، فقال رحمه الله. Цул тӀаьхьа назим волавелира, макълуб хьадис дийца цо элира: والمقلوب قسمان تلا. Макълуб иза ши дакъа ду. Муьлха ду и шиъ? ТӀаьхьа хьадогӀур долуш ду иза: إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم. إبدال راو ما براو قسم, то есть цхьа рави хийцар ду-кх иза. Цхьа хьадис дийцина волчу рави метта цхьа кхиниг вийцар, кхин рави. Я цхьа матн ю хьадисан, масалан, إنما الأعمال بالنيات бохуш долу. Вот и матни цепочка дӀа а йоккхий, масалан, Ӏумаре хьадийцина долу хьадис, деха хьайогӀуш, и цепочка дӀа а йоккхий, кхин цепочкан цо дуьйцу кхин хьадис. Матн ша ерг ю, но цепочка кхиниг ю. То есть менять доккху цо иза. Цунах хьадисул макълуб олу, шин декъе декъалуш ду иза. يتكلم الناظم هنا على نوع من أنواع الحديث الضعيف، هو الحديث المقلوب، فبين أنه قسمان. Ткъа назимо гӀийла хьадисаш, хӀинца гӀийла хьадисаш дара вай, шаз хьадис, мункар, тӀаккха мудаллас, далла хьадисаш вай дийцуш долу. Сахьихь, хьасан дӀадаьллачул тӀаьхьа. Эцу кепах ду хьуна боху хӀара макълуб. وهو الحديث المقلوب. فبين أنه قسمان. Иза шин декъе декъалуш ду. القسم الأول إبدال راو ما براو. ТӀаккха иза шиъ рави, то есть шиъ рави хийцавалар ду-кх иза. Масалан, مثل أن يروي نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما حديثا. НафиӀо Ибн Ӏумарера цхьа хьадис дуьйцу. فيرويه بعضهم عن سالم عن ابن عمر. Цхьаболчара бахка а бохий, Салимера Ибн Ӏумарера дийцина олу-кх. فأبدل نافعا بسالم. НафиӀ дӀа а ваьккхина, цунна метта Салим виллина цара. فهذا قلب للسند. То есть иза санад хийцар ду, санад хийцар ду иза. Цундела цунах олу иза, إبدال راو ما براو бохуш, дуьххьара вид иза ю. مثاله, цунна масал, масалан, حديث, хьадис ду, хьадис ду: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن بيع الولاء وعن هبته, аьлла. Долу хьадис ду иза. Иза и хьадис, تفرد بهذا الحديث عبد الله بن دينار عن ابن عمر. И хьадис тафарруд ду цигахь, то есть Ӏабдуллах бин Динарс бен дийцина дац иза Ибн Ӏумарера. مرفوعا, то есть Делан Элчанна хьалакхаччалц. لم يروه في الدنيا أحد غيره. И воцчу цхьаммо дийцина дац иза, Ӏабдуллах бин Динарера. فجاء بعضهم ورواه عن نافع عن ابن عمر. Цхьаболчара и хьадис дийцина, НафиӀо Ибн Ӏумарера дийцина аьлла. Хотя Ибн Ӏумарера дийцинарг Ӏабдуллах бин Динар ма ву. То есть марфуӀан цо дийцина. وهذا خطأ بإجماع الأئمة. Иза массо а имамашна гергахь иджмаӀан гӀалат ду иза, гӀалат ду иза. والصواب حديث ابن دينار. Ткъа нийса дерг иза Ӏабдуллах бин Динарс дийцина хилар ду и хьадис. Цунах قلب الإسناد олу. قلب راو ما براو قسم бохуш цо дийцинарг и ду. Иштта шолгӀа ду. حديث البيعان بالخيار. То есть йохк-эцар деш волу шиъ иза харжамехь ву, ما لم يتفرقا. Аьлла, кхин дӀадар ма дац цу хьадис. ДӀасакъаьстина мел воцу шайшина йохк-эцарехьа харжам бу цаьршинна. Аьлла, и хьадиса: «وقع فيه مثل ما وقع في الحديث الأول». И первый хьадисехь хилла дерг хилла хьуна цигахьа бу. «فروي عن عمرو بن دينار، وهذا خطأ، والصواب عن عبد الله بن دينار». Ӏабдулла бин Динарс дийцина долу и хьадиса Ӏамр бин Динарс дийцина аьлла, дийцина цхьаболчу мухьаддисаша. Иза гӀалат ю. Цунах олу иза: «قلب راو ما براو قسم» бохуш дерг и ду. القسم الثاني: قلب إسناد لمتن. Иза санад хийцар ду матнан. ومعناه, цуьнан маьӀна хӀун ду? أن يعمد أحد الرواة إلى إسناد متن ما، فيروي به متنا آخر مرويا بإسناد آخر. Иза стаго, масалан, цхьа матн йийцар ду иза, рависа, передатчико цхьа матн йийцар ду, цу матни санад кхин санад ялеш. مثاله, цуьнан масал, масалан, хьадис ду: «إذا أقيمت الصلاة فلا تقوموا حتى تروني», аьлла долу. ТӀаккха къамат дичи со галлалц хьала ма гӀатталаш аьлла долу, масалан, хьадис. رواه البخاري ومسلم. Цара шиммо дийцина иза. من رواية يحيى بن أبي كثير عن عبد الله بن أبي قتادة عن أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه مرفوعا. То есть иштта хьайогӀуш ю цуьнан цепочка. Яхья бин Аби Касир, Ӏабдуллах бин Аби Къатада, Абу Къатадатул Ансари. لكن, делахь, روى هذا الحديث جرير بن حازم. Джарир бин Хьазимс дийцина иза хьадис, البيعان، «إذا أقيمت الصلاة فلا تقوموا حتى تروني» бохуш долу и хьадис, цо хьаьнгара дийцина, цуьнан цепочкехь мила ву? عن ثابت البناني عن أنس رضي الله عنه. ТӀаккха Сабитера, Анасера, Дела реза хуьлда, цуьнгара дийцина цара иза, Делан элчангара. وقد تفرد به جرير من هذا الوجه بهذا الإسناد. И хӀокху иснадца цо и хьадис дийцар, Джарир бин Хьазимса, цо и дийцар бахьана долуш, وقد خطأه جماعة من أهل العلم في ذلك. Ӏелам наха гӀалатло яьккхина цунна, хӀунда аьлча цигахь тафарруд, Джарирс бен эцу иснадца дийцина дац иза. وأنكروا عليه روايته لهذا المتن بهذا الإسناد. Цара инкарло йина цунна, эцу матнанна цо и иснад ялаяр. ومن المقلوب, иштта, макълуб бохуш долчу хьадисах ду хьуна: تقديم ما حقه التأخير. ТӀаккха хьалха даккха дезаш дерг, аьлча тӀаьхьататта дезаш дерг хьалха даккхар, والعكس, я тӀаьхьа даккха дезаш дерг хьалха даккхар. كما روى بعضهم حديثا, цхьаболчара, масалан, хьадис ма-дийццара. فقال, цо олу: عن سفيان، عن حكيم بن سعيد، عن عمران بن ظبيان، عن سلمان. قال أبو حاتم الرازي: هذا إسناد مقلوب. Абу Хьатим ар-Разис боху. ТӀаккха иза цу хьадисан иснад макълуб ю, то есть хийцина ю иза. إنما هو, и муха хила дезаш дара и хьадис? سفيان عن عمران بن ظبيان, я Зубьян, عن حكيم بن سعد عن سلمان. Иштта хила дезаш дара иза. То есть Суфьянан тӀаьхьа вогӀуш хила везаш вара Ӏимран бин Зубьян. Цара муха дийцина, Суфьянан тӀаьхьа вогӀуш верг Хьаким бин СаӀд волуш дийцина. Цул тӀаьхьа тӀаккха вуй полностью иза хийцаелла иза. Цул тӀаьхьа, масалан, Хьаким бин СаӀд волчу Ӏимран бин Зубьян вина цара. То есть равий шиъ хийцавелла меттехула. Цунах وهذا كله من القلب في الإسناد. Иснад хийцарх ду хьуна иза боху. То есть равий цхьа юккъера ваьккхина вац, цхьа кхин равий хьавалийна вац, но хьалха ваккха везаш волу равий, масалан, хьадис, на самом деле, Суфьянс Ӏимранера дийцина. А Ӏимранс Хьаким бин СаӀдера дийцина. Наоборот ца дийцина, амма догахь санна, масалан. Хьаким бин СаӀду Ӏимран бин Зубьянера дийцина дац иза. Наоборот, Ӏимрану дийцина ду Хьакимера. Цара, наоборот, и боху ду иза. ومن المقلوب تقديم ما حقه التأخير والعكس. То есть хьалаваккха везарг тӀаьхьататтар, тӀаьхьататта везарг хьалаваккхар иснадехь. Цунах хьадисун макълуб хӀун иза. ولكن قد يقع القلب في المتن كقلب كلمة بكلمة أو جملة بجملة وهذا كثير. Иштта, масалан, матнангахь хуьлу, санадехь дерг билгалдели вайн, матнангахь хуьлу нисдо иштта. То есть цхьадолу дош, тӀаьхьататта дезаш долу дош хьаладоккхуш, хьаладаккха дезаш дерг тӀаьхьатоттуш, масалан. Я предложение то же самое иштта. ومنه أيضا تقديم ما حقه أن يؤخر والعكس. Иза хӀинца вай дийцинарг ду. كمثل حديث أبي هريرة رضي الله عنه. Дуьххьарниг дош хийцар ду иза. То есть дош диъна, эцу дешан метта цхьа кхин дош даладо. Я тӀаьхьататта дезарг хьалхадоккху, я хьалхадаккха дезарг тӀаьхьатотта. И шиъ а макълуб хьадис дору. كمثل، مثلا، حديث أبي هريرة في البخاري في السبعة الذين يظلهم الله سبحانه وتعالى تحت ظل عرشه، ففيه. Масалан, Бухарис дийцина долу хьадис, АллахӀ Дала ӀиндагӀе хӀоттор волуш волу ворхӀ стагах лаьцна, цигахь дара, цу хьадисехь ду: ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه. Иштта эцу ворхӀанна цхьаъ ву, ша сагӀа лучу хенахь, и шен сагӀа цо хьулдина, цунна аро куьйгана хаа ца лууш, цунна аьтто куьйга луш дерг. هكذا الحديث في البخاري. Бухарехь иштта ду и хьадис. ولكن بعضهم قلب متن هذا الحديث. Но цхьаболчара и хьадис, цуьнан матна хийцина, цара муха аьлла: حتى لا تعلم يمينه ما تنفق شماله. То есть цунна аро куьйга луш дерг цунна аьтто куьйгана ца хууш, цо и сагӀа далар ду аьлла. То есть на самом деле аьтто куьйга далар ду иза, аро куьйгана хууш доцуш. А цара наоборот хийцина цигахь матн. Хийцаелла. Иза хьадисун макълуб лору. То есть гӀийла лору. ومن ذلك أيضا حديث إن بلالا يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن ابن أم مكتوم. ТӀаккха иштта цунах тера ду хьадис, масалан, баккъалла Билало буьйсанна до шуна азан, цо азан дечу хенахь яа а яа, то есть мархи баттахь ду иза, мала а мала, Ибн Умм Мактумас азан даллалц, то есть шолгӀа долу азан. قلبه بعض الرواة فقال, цхьаболчара, наоборот, цӀераш хийцина: إن ابن أم مكتوم يؤذن بليل فكلوا واشربوا حتى يؤذن بلال، وهذا قلب. То есть иза хийцар ду. То Ибн Мактум хьалаваьккхина цара Билала, то есть Ибн Мактумо азан дечу хенахь яа а яа, мала а мала, Билало азан даллалц аьлла. А на самом деле наоборот ду иза. Цунах иза минал макълуб лоруш ду. Тахана эстехь кхачам бийр бу вай тахана, والحمد لله رب العالمين.